N'abo abakuremeraho abo abakuremeraho ahabw'enshonga ahabw'enshonga nkaitwe abakuza omu bantu baingi aheeru aha nk'abeebembezi kushanga omuntu naakugambira ati omuntu kuza aha akakudeetinga omwaka gumwe ebiri eshatu Mbwenu okenda ngu okikore. akagurukayo akashwera ondiijo. Haza nangwa na banywani baawe n'abantu buri omwe naamanya ngu niiwe. Tihaine eki omushobiize, Mbwenu ogye tihaine niiwe eki otubyaremire nyowe kanyije nsharise kwonka ngu keeki. kwonka ngu influence y'owaabo ngu bakanga eka eriya nyowe tinyine kizibu na no boyfriend wangye. Kwonka mbwenu kugira ngu iwe waagyendera aha mateeka g'eka y'owaanyu nibenda ngu oshwere muhara wa nanka waagurukayo waamushwera, mazima ntaahire aho niinye nkureebereire n'oburungi niinye mbukutaireho. N'emigisha nangwa niinye ngikureeteire y'okukora n'egyo mbaga okashanga niinye nkutaire omu buteeka naakutebeekanisa. Amazima agarigo nooreeba ngu ogwo omuntu nawe kutaaha embaga egyo, okay tinkukishemba ngu agitaahe kifuba kwonka na n'ogwo omushaija nawe naaba anyegize ori omuntu. Mbwenu oshusha oti ngu ebintu ebimwe byakorwa omu kiniga. Aija omu mbaga egyo ahabw'ekiniga ky'okugira ngu okamudisapointinga. Then hariho okugira ngu omushaija yaamweta nk'oku ashangirwe naamumanya naamwesiga nk'omwishiki ocuriire naamara kutebeekanisa ebintu ija obe niiwe waasharisa keeke. Kandi N'obwo ataine omukazi ataine na nshonga yoona. Yes. Kandi N'obwo omukazi omukazi nawe wangye nakusharisa ataine so nshonga. mbwenu naanye nindeeba ngu nyowe ekishwerwa Amazima agarigo, nakusharisa omugaati ako nako kandeme, ninkureka nogusharisa. Ninshutama hariya nogusha, by the way nonyombekyera n'amaka gangye after all niiwe ogombekire. Ahakuba munywine nyumwabazi, iwe otahire nawe emyaka ebiri eshatu. Nyowe ahabw'enki ntakukunda kuteta, nanye ninshutama aho Ninkureka nosharisa keeki kwonka aha muheru ninye ndataaha n'omushaija. Iwe notwara akagaati kyonka. Iwe notwara ako ka audience k'okushara keeki aho. Ninteekateeka ngu abamwe abakazi nituba niturwanisibwa busha. Kwonka nabwo hariho na n'ako ak'okugira ngu reka kunjooga. Hoona ninkumanya nk'obaire ori na naibanyi na n'aha mbaga niiwe oriyo, weena waayetarukiise Obwo niiwe oine na figa nungi kukira nyowe, weena waayeta aho, batandika kundeeba ku ntaine kibunu, iwe oine ekibunu, batandika kureeba ku oine waist line nyowe tingiine, oshobora kugira ngu tinkugira eihari n'oha. Beitu totegyereza owaawe omushaija ogwo ka yaakutsigireho. So nyowe ninteekateeka ngu buri omwe naaba aine eizooba rye, eizooba eryo naanye nindirekyera ogwo omuntu eizooba rye ryona naarikora oku arikwenda.